Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага 18 шықәса ирҭагылаз Роман Ферзба арра амаҵзура ихигон аҩныҵҟатәи архәҭақәа рҟны. Дара ргәыԥ Агәыӡера аҳаблаҿы иҟан. Роман дреиуан архәҭа анапхгара рыдҵақәа ԥымкрада иназыгӡоз асолдаҭцәа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы агәыԥ зықәшәаз аиҿахысраҿы гәымшәарыла ихы ааирԥшит. Раԥхьа игылаз ҷкәынан, зуалԥшьа назыгӡозын. Аибашьра аналагоз аҽны 10-ҩык сыцны, нас абри агвардиа аганахьала агвардиа ҳашьҭан, аха ари аполк аҩныҵҟатәи ахәҭа аԥхьатәи аидыслара ҟалеит Агәыӡера абжьаларҭа ауахәама аанлаӡаанӡа, абри аԥхьа 10-ҩык, 10-ҩык рҟынтәи иахьа уажәраанӡа хәҩык роуп нас иаанханы иҟоу. Аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз рацәоуп, аибашьра ашьҭахь иԥсыз дыҟоуп. Дҳацҳаҵа акәын дшааз, иуҳәаз дахыԥаӡомызт. Аԥхьа абри нас аколонна иаауаз ақырҭцәа, нас амандарина аганахьала ҳарҿагылеит. Схыст, дагьхыст, колоннагьы ицозгьы икәыбас иқәаҳҵеит. Ауазикқәа хԥаан, алаз азна ҭартәаны, нас ақырҭцәа Аҟәа ицозгьы ақәшәеит. Апатронақәагьы ҩаарагьы ҳамаӡамызт, нас аџьаԥҳаны ҳаныла абра ҳаибеиқәшәаз. Дҳацҳаҵо ҵаҟа деиханы ддәықәлеит, аҳәҳәара ҳалагеит, уабо, атрофеи згоит, иҳәеит. Уара, атрофеи аума, ашана ауп. Зус здыруаз хәыҷын. Роман Ферзба дызуаз агәыԥ ирыӡбеит аӷа импыҵаихалахьаз Гәылрыԥшь араион иалҵны апартизантә гәыԥқәа реиҿкаара иахьрылагоз Очамчыра араион ашҟа ииасырц. Нанҳәа 18 1992 шықәса рзы Кәыдры аӡиас ианыруаз аамҭазы Роман Ферзба машәырла дҭахеит. Аҩныҟа ҳшаауаз аӡаҿы абра ҳанааи, аӡсашьа удыруама, иакәу? Издыруеит, иҳәеит, дамԥхашьан, аӡсашьа издыруеит ҳәа сеиҳәеит. Нас имаҭәақәа ишәыз зегьы ишәыхны, маикак ада, нас ацәамаҭәа, нас ишахәҭоу, нас убыс далалеит. Даналала, ирццакны, нас аӡы даманшәалаӡамзаарын, дымԥхашьаны мап имкӡеит иара убраҟа адамбақәа усҟан, адамбақәа аҟан, адамба даннаҟьан абас дҳацԥхеит иара, нас аҳәара мариоуп, аха ицәгьоуп, узлаицхраауа, нас улшаӡом, иузыҟаҵаӡом. Даҳцәагеит арахь, даҳзымԥшааит, аӡәыбжьы рхаҵкы сцаша раҳҳәан, сааҭк аҩныҵҟала дыԥшааны, дрыцқьан, амашьына дақәыргылан, убыс Кәтолынӡа дҳаман ҳцеит. Иара уа Кәтол ҳаннеигьы, нас ашкол аҿы дыҩнаҵаны, аԥхьа ҳазлацозгьы, нас абылтәы абаҟаз, амашьына абаҟаз, аибашьраан, нас ахәбатәи амш ушьҭа, нас зехьынџьара ихыҽҽакны иаҟанӡа ақырҭцәа рыладу, ҽа машьынак ԥшааны ахәылбыҽха убыс автобус дақәҵаны, Отаԥынӡа днаҳгеит иара гәаҟ. Иахьа Роман Ферзба ихьӡала Аӡҩыбжьа ақыҭа иаартын амемориалтә ӷәы. Уаҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон иҭахаз аԥсадгьыл аҵеицәа рфырхаҵара наунагӡа хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.